Scoil Nua. Dé luan I mí anar atá ann. Dúsíonn Kevin go lua. Tá sé ag tosú is Scoil Nua inniu. Tá sé ag smaoinemh ar a éide scoile nua. Tá sé ag smaoinemh ar a leabhar nua. Tá sé ag smaoinemh ar a bhúntóir nua. Tá Kevin an nervhíseach. Ceistena. Ceiste hain. Cén lá atá ann. Ceiste dó. Cé a gúisíonn go lua. Ceiste trí. Cad atá sé ag déanamh inniu. Ceiste cathair. Cad atá sé ag smaoinemh. Ceiste cuaig. An bhfuil Kevin nervhíseach? Scoil Nua is a new school. Dé luan I mí anar atá ann. Monday in January it is. Dúsíonn Kevin go lua. Kevin wakes up early. Tá sé ag tosú is Scoil Nua inniu. He's starting in a new school today. Tá sé ag smaoinemh ar a éide Scoil Nua. He is thinking about his new school uniform. Tá sé ag smaoinemh. He is thinking about his leabhar nua, about his new books. Tá sé ag smaoinemh. He is thinking about his múntóir nua, his new teacher. Tá Kevin an nervhíseach. Kevin is very nervous.